Herkese merhaba. Kış aylarının 10 meşhur misafirleri, öksürük ve bronşit. Kapınızı çaldığında çözümü uzaklarda aramaya gerek yok. Belki de aradığınız o etkili ve doğal şifa tam da mutfağınızda sizi bekliyordur. Gelin evde kolayca hazırlayabileceğiniz bu harika karışımlara birlikte bakalım. Hani o bir türlü geçmek bilmeyen, geceleri uyutmayan inatçı bir öksürük vardır ya, eminim hepimiz yaşamışızdır. İşte bugün bu can sıkıcı duruma karşı evde neler yapabileceğimize odaklanıyoruz. Ama başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapalım. Burada paylaştığımız her şey bilgilendirme amaçlı. Yani herhangi bir sağlık sorununuz varsa en doğrusu her zaman bir doktora danışmak. Hazırsak başlayalım o zaman. İlk durağımız hepimizin bildiği, sevdiği ve içimizi ısıtan o güzelim bitki çayları. Hem hazırlaması çok kolay hem de etkileri gerçekten harika. Ve işte ilk tarifimiz. Tam bir klasik. Bal, limon ve zencefil. Bu üçlü adeta bir kış kalkanı gibi. Malzemeler o kadar basit ki, bal boğazı yumuşacık yapıyor, limon C vitamini deposu, zencefil de o mis gibi keskin tadıyla içimizi ısıtıyor. Yapılışı mı? Çocuk oyuncağı. Taze rendelenmiş zencefili sıcak suda şöyle bir 5 dakika bekletin. Sonra süzüp içine limon suyu ve balı ekleyin. Karıştırdığınız anda mutfağa saran o koku var ya, işte o bile tek başına şifa gibi. Peki bu basit karışım tam olarak ne işe yarıyor? Aslında 3 cephede savaşıyor. Birincisi boğazı anında yumuşatıyor. İkincisi öksürüğü hafifletiyor. Ve üçüncüsü bağışıklık sisteminize destek atıyor. Daha ne olsun? Sırada anneannelerimizden miras muhteşem bir ikili var. Ihlamur ve adaçayı. Bu ikisi bir araya geldiğinde özellikle boğazdaki o yanma ve iltihaplanma hissine karşı inanılmaz güçlü bir etki yaratıyor. Hazırlaması yine çok pratik. Birer tatlı kaşığı ıhlamur ve ada çayını fincana koyun, üzerine kaynar suyu ekleyin, şöyle bir 10 dakika kadar demlenmeye bırakın, sonra süzüp afiyetle için. Bu çayın hedefi çok net. Boğazdaki yangını söndürmek ve nefes alışverişini rahatlatmak. Özellikle boğazınızda bir kaşıntı, bir gıcıklanma başladığı an aklınıza ilk gelmesi gereken çay bu olabilir. Bu bölümdeki son durağımızsa o ferahlatıcı kokusuyla insanı anında kendine getiren nane limon çayı. Yine malzemeler hepimizin evinde olan şeyler, bir tutam kuru nane, yarım limonun suyu ve bir bardak sıcak su. Yapılışı herhalde en kolayı bu. Naneyi fincana koy, sıcak suyu üzerine dök, limonu sık, 2 dakika bekle ve iç. Fincandan yükselen o naneli buharı içinize çektiğinizde bile nefesinizin açıldığını hissedeceksiniz. Bu çayın en büyük gücü de işte bu ferahlatıcı etkisinde. Tıkalı solunum yollarını açmaya yardımcı oluyor ve o sinir bozucu, gıcık şeklindeki kuru öksürüğü yatıştırmada birebir. Şimdi çayları bir kenara bırakıp vitesi biraz daha artırıyoruz. Sırada evde hazırlayabileceğiniz adeta birer iksir niteliğinde daha güçlü karışımlar var. Ve karşınızda altın süt, yani zerdeçallı süt. Listede dikkatinize çeken bir şey olmalı. Bir tutam karabiber. İşte bu işin sırrı. Karabiber, zerdeçalın o mucizevi etken maddesi kurkuminin vücut tarafından emilimini tat be kat artırıyor. O yüzden sakın atlamayın. Hazırlarken önemli bir püf noktası var. Sütü kaynatmayın, sadece yavaşça ısıtın, zerdeçal ve karabiberi ekleyip karıştırın. Ateşten aldıktan sonra biraz ılımasını bekleyip balı öyle ekleyin. Böylece balın değerli besin ögelerini korumuş olursunuz. Peki altın süt ne zaman devreye giriyor? Özellikle öksürüğünüz derinden, göğsünüzden geliyorsa balgamı sökmeye yardımcı oluyor ve bronşları rahatlatarak daha kolay nefes almanızı sağlıyor. Şimdi sıkı durun. Geldik en ilginç tarife. Peki ya soğan kabukları? Evet, yanlış duymadınız. O her yemek yaptığımızda soyup çöpe attığımız soğan kabuklarından bahsediyorum. İşte bu belki de en şaşırtıcı ama en basit tarifimiz. İhtiyacınız olan tek şey 1 adet kuru soğanın dış kabuğu ve 1 bardak su. Bu aslında çok eski, nesilden nesile aktarılan bir halk ilacı. Gücünü de kabukta bolca bulunan ve kersetin adı verilen çok güçlü bir antioksidandan alıyor. Yapılışı da inanılmaz kolay. Soğan kabuğunu bir cezveye koyun, üzerine suyu ekleyin, kaynamaya bırakın ve kaynadıktan sonra şöyle bir 5 dakika daha demlensin, sonra süzüp içiyorsunuz. Hepsi bu kadar. Peki bu ilginç çayın iddiası ne? Geleneksel kullanımına göre doğal bir antibiyotik gibi etki gösterdiği ve bu sayede bronşit gibi daha ciddi durumların belirtilerini hafifletmeye yardımcı olduğu söyleniyor.
Evet, böylece sona yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar paylaştığımız bu 5 harika tarifi evinizdeki kişisel, doğal ilk yardım setiniz gibi düşünebilirsiniz. Hadi hızlıca bir özet geçelim. Boğazı yumuşatmak için bal, limon, zencefil. Boğazdaki iltihap için ıhlamur ve ada çayı. Nefesi açmak için nane limon. Göğsü yumuşatıp balgamı sökmek için zerdeçallı süt. Ve daha ciddi durumlarda destek için soğan kabuğu çayı. Bütün bu tarifleri konuştuktan sonra aklıma bir soru geliyor. Peki sizin ailenizin, annenizden, anneannenizden öğrendiğiniz böyle gizli bir tarifi var mı? Yorumlarda paylaşırsanız ne güzel olur. Unutmayın bu tarifler sadece birer içecek değil, aynı zamanda yaşayan birer kültür mirası.